Kaphwiti Banda anali MP wochokera ku Mchinji. 1967 anagula famu yayikulu 700 acres. Anamangako nyumba, shopu komanso chigayo. 1971 anayambana ndi kamuzu. Pioneer inayamba kumusaka ndipo anathawira ku Zambia. Boma la MCP linamulanda katundu, maploti, nyumba komanso cottage ku Salima. 1989 kamuzu anatenga famu ya mkulu ameneyu ndi kuyipereka kwa mkazi wake Sisiya Kadzamira. Famu imeneyi imapezeka ku Mchinji. Poyamba inkatchedwa kuti Tichitenji famu. Sisiya Kadzamira anasintha dzina ndi kukhala Chalimbana famu. Ulamuliro wa nkhanza unatha 1994. Kaphwiti Banda anachoka ku Zambia ndi kubwera ku Malawi. Boma la UDF linambwezera katundu wina, komabe famu inavutirapo chifukwa chona kuti makalata ake anasowetsedwa. Akulu amenewa anamwalira 2012. Makalata a famu anapezeka ku Ministry of Land mu 2013. Ana amalemuyo anayesa kukambirana ndi Sisiya Kadzamira kuti abweze malo, koma anakana ponena kuti anachita kupasidwa ngati mphatso ndi kamuzu. Mu 2022 Mayi Kadzamira anakatenga injunction ku khoti yoletsa anawa kutenga famu ya makolo awo. Ndimayina nkhani imeneyi potengera ndi zimene zikuchitika ku Lilongwe. MCP ikulanda malo ndi kumagwisa kwa Nigeria. Anyamata azikwanje ndi amene akutsogolera programu imeneyi. Eric Pakamisa, Dala Kadula, Munro komanso Dave Malamula akutumidwa ndi Chimwendo Banda komanso meya wa ku Lilongwe. Ena mwa anyamata amenewa pali Richard Blasho, Innocent, Magule, Jere, Nanseta komanso mtsogoleri wawo ndi amene mukumuonayo amatchedwa Bia. Iwowa asanduka zigawenga ku area 25. Akutumidwa ndi MCP kuti azithamangisa anthu akumwera. Munthu wa ku Chikwawa wagwa malo ku Lilongwe akumuwuza kuti azipita. Ndi kupasa chitsanzo pali banja lina lochokera ku Zomba limene asamukira ku Lilongwe 30 years ago. Makolo anagula malo ku area 25 mchaka cha 2000. Anamanga nyumba yokhala, zalendi komanso mashopu. Mwatsoka makolo anamwalira ndi kusiyana. 2023 mu July Charles Khombeni, mmodzi wa akuluakulu a MCP, anapita kwa anawo wapempha kuti awagule malo. Anawo anakana. 2 weeks later anatumiza chigulu cha anyamata atanyamula zikwanje. Anyamata amenewa ndi 25 komweko amatchedwa kuti Palanki. Mtsogoleri wawo ndiye mmodzi ndakutchulirani, Bia. Anamba kupyeza ndi kuwuza anawo kunena kuti achoke pamalopo azipita kumwera. Ana aja anachita mantha. Anapita kwa mfumu komanso ku polisi kukadandaula, koma anthu onsewa sadathandize. Zimenezi zinachitika chifukwa chona kuti apolisi komanso mfumu amaopa. Charles Khombeni amadziwana mchakwera, amagwira ntchito ku procurement ya Central Medical Stores. Amatetezedwa ndi Inspector General komanso Richard Chimwendo Banda. Ndiyebe ngakhale nkhani inafika ku polisi, Khombeni sanaope chilichonse. Anatumiza anyamata azikwanje, anagumula mpanda, kubwesa njerwa ndi kuyamba project yake. Komabe anaja sanamugonjere, anapita ku High Court. Pa 19 January 2024 mulandu unalowa mbwalo. Jaji anagamula kuti malo ndi abanja la ku Zomba ndipo Charles Khombeni asiye kuwavutitsa. Nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni. Alipo achewa ena amene anagula malo ku Zomba, atumbuka ali ndi maploti ku Blantyre koma sakuthamangisidwa. Ku area 25 anyamata MCP akuthamangisa anthu ochokera kumwera.
ngakhale khoti linapereka mphamvu kwa anawa kuti akhale pamalopo, Charles Khombeni anatumiziranso zigawenga pa 11 March. Ana onsewo palibepo mwamuna ndi akazi okhaokha. Anayamba kwamenya, alendi anathamangisidwa, komanso anaopseza. Waopseza anawa kunena kuti mukapanda kubwera kwanu kuzomba muona zakuda. Akuluakulu, chifukwa choti president ni chewa, mitundu ina isapite ku Lilongwe. Zimene ndikufotokoza pano zikho zomoneka ngati thabwala, koma zindumboni makata aku khoti alipo ndi mmene mukuonera. Banja lozuzidwa chafulumira, amene akuzuza Charles Khombeni pamodzi ndi MCP. 1989 Kamuzu ananda famu ndi kuipereka kwa Sicilia. Leronso chakwera kulanda malo by force kumagawana ndalama zake a MCP. Taona ni mabizinesi angopasana okhaokha. Pa nkhani ya shuga mwachisanzo akweza mitengo, chikhalecho shugayo palibe. Mtengo ovomerezeka 2300 kwa background anthu akugula 4000. Chakwera kusowesa shuga mwadala kuti alemere. Akumutumiza mozemba kumaiko akunja. Akuluakulu amene akupanga katero ya sugar export tikwadziwa. Paliniki, bambo ake, Simama, Mkaka, komanso Sosten Gwengwe. Boma ili ndilomvetsa chisoni. Anthu 19 million akufuna sugar. Iwowa akweza ndi athisa mapasipoti. Kwa mukapita ku immigration, maprinter sakugwira ntchito, sangakupaseni passport. Anaononga system patsogolo pake ndikunama kuti ayibwezeresa. Mukunena kwawo pa social media akuti chakwera deliver akhoza kupanga print 50,000 copies pa tsiku. Koma zimene zikuchitika pa ground, anthu akulephera kupeza passport, akupanga print 500 copies per day. Boma linapereka contract kwa malenala pa mtengo wa 800 million. Akualipira ma US dollars. Chikhalirecho Attorney General anafotokoza kuti sadzalipiranso ma contract a boma in forex. Nanga lero zatani kuti zisinthe? E-tax system mwini wake ndi pastor wa Assemblies of God. Contract ya ku immigration ndi anthu atatu: Vitumbiko Mumba, Nick Chakwera, komanso Pastor Sawyer. Onsewa ali very close ndi president ndi chifukwa kulipidwa in forex 498,000 US dollars. Ngakhale supply code linayonso 308-510-51 kuba kupanda manyazi. Pira Muthalika anamulira 6 years, koma ku immigration kunaibe mavuto. Sugar amapezeka pa mtengo cheaper. Our passport was one of the best in the world. Chakwera anabwera ndi kuononga dala system kutinamiza kuti mahakazi akufuna ransom. Kenaka anasintha ndi kutiuza kuti abwezesa system. Koma Malawi akapita kupangisa ma passport sizikutheka.